Online class choli tongo bini. Berajaknai manliya ni bagwi jamra o se ma berasio. Okay, then you follow after me, okay? I will read. One egg. One egg. Penny. Penny. Two a penny. Class paijak tongma hai sida warik warik. Warik warik. Yan hala abu awa kak. I hwnla? A hwnle do, bua phunuk di do, do, bua phunuk di. Sugo haino hai teisa ani YouTube channel o norokno. Tini ang tamjani aswk selaikha, kunu phano khlaina muchungliya tini khe ang. Ama mang khlaisio tini khe phungo samung bini bo tini khlainani jora manjak hinkhe ba nogo tongo hinkhe ba bobo tini rubber, rubber raya hinkhe chwng tuition phwrwngkha, tuition phwrwng baikha hinkhe a chwraini online class tongo tini, online class kisa khairwkha hinkhe aro. Tobo naitongdi ani vlog no tini ni ang je khlaimani abono phunuknai norokno. Naitongdi vlog. Thaipung bwchwrwi herep gana tabuk baja chanai takdi poro. Thaipung bwchwrwi kaisa sernai, hwnkhe phantok berma bwtwi kaisa songwi rwnai. Sal thanda aram khlaikha, tini kisa phano satung kwrwikha. Watwi bo waya, sebo satung ya, sal thanda khe tono tini. Tabukno ang dipor ni mamwi rok song paibaio. Phungo selaimani hai sida, yokya gukya dipor ni mamwi songkha ang. Dipor ni mamwi songphuru rogo hwnkhe ani selai tongo, songbai paimani tamjani selai ya swrang thangphikha toisa. Selai phuru samung khlaikha hwnkhe toisa swrang thangna saimankha tabuk. Satung mutung ya hwnkhe ba tabuk kisa nokhla, nokhlani jabra kisa phui rwgwna khum beser beser jabra chikon chikon khe achai tongbaikha. Omo watwi wakha hwnkhe teibo tornai si torya sini no phui khwbwi narwkbaigwna obono ang tabuk. Satung bo tungya hwnkhe ba. Satung tungya phuru rogo no obo jabra phuina phuisinani. Satung tung phuru rogo hwnkhe tei phuimaya. Koiphol bwsa chikon chikon bai mani miya mwnai. Boron jan tubukha chikon chikon hai sida kaina bwthai kotor jan sao mwnai khe. Kaina bagwi twi haio. Omo watwi wakha hwnkhe teibo erbaina abo area sini phui narwkbaigwna khum beser beser ni jabra rokno. Nokhla ni hwnkhe to bwskango ama sorbaikha nokhla ni jabra rok. Jethini bari o pun habwi tongkha, jethi nogo kwrwi. Miya bo haino bini bari o pun habwi pura moso chai kwlangbaikha bo. Sho, ge! Sompu, yang krok si dori. Ye! Chini sompuru bo pun rok hwnkhe rwkna chugo, tok rok bo rwkna chugo. Nuka o tok kasakha hwnkhe no bo rephe rephe rohobai tei nuka o tok kasai maya. Ore wariya si bo. Khaya gwja o pun no. Nure naibai si tam khaya gwja sidu rang simi hamjak bai. O pharna phuru simi si ani pun ni sini bai. Aphuru simi phalai tiru. Khadi ta pun no. Buini bari o habai lai tei chabai ma khe. Chajaknai borok khe joliya diba. Watwi wanai nokha sita duram duram. Wakhe wasinai o watwi tini. Saimaya ta nokha simi da haino gurumui khwna rwkhamo watwi khe waya ja. Phuigena ani sambo. Je khum. Phui si kaisa jaga khlaiwi rwngwi ma tongbainai bono khibina. Phuibaikha ni jabra, je kina kina, je kina kina, hwnkhe ang phuibaikha. Oh. Rok siyan diba kisi khorai. Mandi, hey, aswk ringma biyang thang? Pun bai de nwng mari wng phai? Yan hala? Pun bai de mari wng phai nang? He? He? Rubber rwna nangya hinwi tongmale ama bai rubber rwdi hinjagwi ta rubber sima rwgrawan. Ei koyango nokha som phaikha tola sai, bosingla sai. Ware wathotok no tini watwi. kha hai sida. Kolomwi ma thang kha sida, rubber romani yang rubber rowui se o sat tola rwphainani. Kaisa nahana rwphainani, nahana rwphainani. Engkhe ma thang kha sida. Chanani o jamra. Mwnai boron jani khagwi twi tubumani. Mwnai boron jani khagwi tubumani. Omo bo korasi. Bwswk tor khugwi mwkhwi sram chainai kheno. Oh! Ha. Musu bereti bwthaire bangkha na. Abse tok wakhre paiyo. Chini moso bwthai tok, tok, tok se moso cha cha wasu wasu hai sida. Twma ja tok hwno abo yokjaya da moso bwthai chanai ja tok rok. Kwbangma ha o kwlaijak man mano hai sida. Ma ugudo? Ha? Yong phatwi rohorkha. Nuka tonwi rwdi bo. Hei, phatwi sok phaikha no, kwai chai kaithani. Kwai masa ya bukhu jong krai nai tongkhna nini. Amano kwai sramwi rigena tabukhe bo kwai masa ya hai sida phungni simi phatwi kwrwi haino bukhu aram nangje wngje suk tongkha. Thasingo se phatwi sok phaio. Tak sramwi rigena bono kwai. Ani kwai. Kaya gaja no bo. Kisa phang khaisa no naya na. Muya bangmani chini kotor kotor hai sida. Twksa kaisa khe twksa kawan. Majan thaichuk kumon cha muchung na heng papan thaichuk se pai bwdwi ma hwnna. Agi tongphuru khe ba cha muchungja. Agi ang thaichuk nogo tongphuru khe hwnkhe chana muchungya, kisa phano chaya ang thaichuk chaya. Kwthwng simi mwkhwi sram sramwi cha rwkha. Tabuk khe kwrwi kha ba. Tabuk khe kwrwi kha ba chana muchung kha ta. Bazar ni se pai pai chai ma tongo tabuk khe. Tongphuru khe chana muchungya. Tabuk tukugrana watwi waya sini tukui narwkna tabuk. Tak se watwi komi sio, tabuk ya wamani hai sida wasuka tini watwi. Tini Sukurbar bazar Champaknagar. Mwkhwtwng phalnai rok phano kosto nang sukana phataro achugwi phalnai rok. Sari kaham jotono no. Tak to sari wngkha, watwi bo thakha. Thasingo no watwi thago. Watwi wakha tini le kwbangma kheno. Watwi wana hani wasukha tini la hai sida. Kisa sakchak o haini hini tongmani tabuk salbo thangkha. Horogo bo watwi wathotok aswk nokha poriskar wngya kho. Aswk nokha poriskar wngya kho horogo bo watwi wathotok hai. Tai srapsa tongo khe cha muthungwi nwngnai. Haching, haching rwui cha muthung nwngnai tai srapsa tongkha. Maggie bai cha bai tongo. Cha bo nwngnai, Maggie bo chana. Ang nang suka. Tabuk hwnkhe ang horni mui songgwna, mai khe songpai baikha, horni mui songgwna, tok bahan songnai. Mun paikha ani mui. Tini ni ani vlog orono mwthakha, jotono no hor kaham.